mae'n cael dwrnod caled. Ond tebo, mae'r dosbarthiadau'r limbs yma, mae nhw'n eithriadol os ond nhw. Mae nhw'n ragorol, chi'n gwybod. Ydychwch chi lawr y lein fyna nawr a llwch chi bigo unrhyw un mas o'r lein a fydde digon da i gario mewn ffordd. Chi'n gwybod fferddad a sellers yn gyntaf fyna. Ofnadw iawn. Mae wedi wneud yn dda yn y sioe eleni, dwi'n meddwl yna. Ydy, fi oedd i... Ydy, ydy, ethef bach o Sir Fôn yna. Ydy. A Tecwyn yn ail, dangoswr o fri, gawch chi'n well. O! Dangoswr o nifel yna, Tecwyn. Gwaith sy'n newydd o. Ie. Mae'n dysgu'r grefft yn dyn. Dim un blewyn mas o'i len, agos e? O, dim. Mae rhaid i ti, tebo, mae rhaid anrydedd i'r bobl yma. Oes. Mae nhw'n gwybod i'r gwaith. O, dyn, mae nhw'n gamsters ar y job. Yr hen sel awr thi fod. Ar y teg, mae wedi cael dau ail neu trydydd heddiw yn barod, ond mae fe. Dyna'r llywyd ni, dyna chi'n gweld beth yw'r wefr. Ie, mae'r rhaid. Ydy crocsio ni'r llywydd Sir Feirionnydd le ni, cyflwyno'r wobr. Mae Siwan gwerthu rhain am yr un darian, mae'r hyrddod lle rhws yn nid a hyrddod o'r gallai. Ar y teg. Mae wedi bod yn lwyd da, mae Sir Feirionnydd wedi cael hwyl arni. Ac o'n i fyma neithiwr yn cyngerdd y Carole efo cwr Dolgellau a'r Cylch, ac Iwan Parry, ac dechrau da i'r sioe. Yna ni, Sellers yn edrych, yn ennill, y gystadliaeth yna. Bydd hi'n berig a diwedd y dydd yna? Bydd, mae yna'n effer dda. Mae yna'n effer, mae llawn cig a mae'n siowych. A mae jyst y bwysau iawn, dwi'n rhaid rhwm. Ie, dim.